Lḥemdullah. Ǧǧiɣ-d ṣṣaḥ-agi lkaman. I ɣ-d-qqaren akk yellan, kksen-aɣ-ten ineggura, win iɣilen irgazen kfan. Win iɣilen irgazen kfan, gar-aneɣ ur yesɛi amkan, Mass Mhenni mačči d menwala. Ferḥat mačči d menwala. Yettnaɣ ɣef izerfan, ibedda, yesban-aɣ-d amkan akken ad nkemmel yid-s alamma tefrara. Ɣur-wat i tettun, ccṛeɛ Meɛṭub, ccṛeɛ ɣef wid yenɣan arrac n Ɛica taberkant. Ur ttut lḥaǧa, ad trefdem uqaṭuc-nwen, ɣef arrac yenɣan di Ɛica taberkant. Refdet afus-nwen dɣa kunwi, ɣef arrac yenɣan di Ɛica taberkant. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Ɛisawi. Wagi d Samir Meqrani, d win yewwin ɣer lḥebs, serrḥen-as-d le 3 avril, imi le seul tort, le seul chef d'accusation, c'est l'appartenance au mouvement d'autodétermination de la Kabylie. Donc, tura ad awen-nḍaleb ad teqqimem dagi yid-neɣ jusqu'à la fin des prises de parole, bac akken ad nuɣal avec contre-marche pour protéger le matériel, imi atan bɣan yerna ad aɣ-d-ẓẓuren. Donc, tura akkagi ad nebdu les prises de parole par rapport à l'ass-agi, c'est la première marche après l'adoption du PIK, Projet pour l'indépendance de la Kabylie. Bla leɛḍil, ad sɛeddiɣ-as awal i Mass aselway, Mass Ḥemza, Mass aselway de la coordination régionale. Azul fell-awen, azul i Teqbayliyin, azul i Yiqbayliyen. Ay yessurfen, as-d-nsel i l'hymne national. Ciṭuḥ n tsusmi, as-d-nsel akken i l'hymne national.